Bwanyima y'endwara z'amatungo kuguma nizeyongyera omu mbuzi hamwe n'ente, abariisa bahaburwa oku bashemereire kutwaza kwerinda oburemeezi obu. Harimu nk'endwara ya egi y'ekine ninga shi y'ekihinzi n'encugura z'embuzi ei barikweta PPR. PPR eteganiise eihanga ryona mbwenu abariisa bashemereire kugyerinda. Eky'okubanza bashemereire kuba nibagyema, bashemereire kuba nibagyema, nibagyema PPR. Ekyakabiri omuriisa arekye kuza omu katare akafa kugura ibara mbuzi, akagireeta akagita omu mbuzi. Embuzi nazo nirwara nk'ekintu kyona ekiine eshagama. Haza embuzi ezi n'endwara nyingi munonga kandi nizenda omuntu eshaaha yoona kuba ori aha faamu nooreeba. Ekyakabiri, ekyakabiri embuzi ezi twinemu n'abashuma. Ogu nambwenu nk'ogu omwaka ogu niyo barugire kwimpa enzangye mushanju. Dokita Nabimanya Alfred ori omushaho mukuru w'amatungo omu disiturikiti yayehanangiriza abariisa kwerinda okugurira eryo amatungo batabandize kugakyebeza. Ahabw'okuba nizitwara engoha kandi n'engoha niziteganisa. Nambwenu hariho endwara y'engoha erikuteganisa embuzi ei barikweta omusimagiro. Neeteganisa embuzi munonga munonga neeziita munonga. Embuzi neebaasa kukwata embuzi nka 20 zoona eziitwe. So embuzi nazo zishemereire kuba nizigira zita? Zishemereire kuba nizooga n'okwerinda kugira ngu zitaita ente. Okufukura amaizi obu nibwo bwakubaire buri obwire obw'eitaka kakanyire munonga. Amaizi aga nigaija gayamba aha faamu. Ku orikuba ori omuriisa w'ente, amaizi aga nigaija gakuyamba na munonga okureeba ngu buri kicweka ky'ente ei zaariira, buri padoka, ente zaashangayo amaizi. Ente eyaanywa amaizi garikugimara, obu yaagenda noogikama amate maingi kukira ente eyaatambura disitansi ndaingwa erikuza kugaronda. Abariisa obwahati bariyo nibakora bucweka eihembe kurwanisa ekizibu ky'eibura ry'amaizi ekirikukira kubateganisa omu bwire bw'ekyanda. Kazo nk'oku turikugimanya ngu ni region erikwoma munonga, mbwenu enjura ku erikugwa itwe oku twetebeekaniise aha kumanya ngu hariho omushana ogurikwija, dry spell endiijo erikukurataho, so itwe enjura ku erikugwa tuhinga ebinyaatsi nambwenu nk'aha faamu egi itwe nituhinga ebinyaatsi by'ente ebi turikuba nitugaburira omu mushana narishi omu bwire bwona byabaho byaba biri available nitugaburira ente. Itwe nikwo turikwetebeekanisa aha faamu egi kandi ninteekateeka ngu n'omuriisa ondiijo ori omu kicweka nk'ekya Kazo n'ahandi omu dry corridors ashemereire kuba naayejumbira omu kuhinga ebinyaatsi akeetebeekanisiza omushana. Gashakwa Asiima Naume omuri Kazo.